Iyo. Berarti mangetik, nak. Ah, itu. Ini itu je, Dan. Nah, untuk mangetik, ko kan ado huruf. Alah sudah diketik apo nan ka dibuek laporan tu, salasai, untuk manyalasainyo takan enter ko. Enter yo. Enter. Oh, yang tando yang model itu tu. Ah, enter. Ah, iyo, iyo, paham den. Enter Iyo, iyo. ko gunonyo untuk mempercepat pekerjaan. Mampacapek, salasai sudah tu. Yo. Berarti kalau ado enter dang, maaf, mampacapek enter tu nak. Yo. Mampalambek tu ado lo dang. Do. Baco doh. Kalau mampalambek, takan entar. Ang batele siang, mapen. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau enter tadi tu sabana tu untuk manyalasaikan pekerjaan, nah, takan enter. Iyo, ang aden lah, mantap-mantap.